Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Ping, aguliwa, kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarsarita tayo an napaulwan. Ti ubing amang ibain, kadagiti dadakkel na. Adda idi ubing, amang ibain, kadagiti dadakkel na. No apay nga ibain na ida, gapo tabaket ken lakayen dagitoy. Di na kayat akakuyog ida. No adda meeting iji pagadalan da, di na kayat nga ayaban ida. Ngamkit di, nadungulat ta dagiti dadakkel na ken kuana. Iti maysa nga aldaw, At damanan meeting dagiti parents ije pagadalan mi, nanang. Kaanaw anak ko, umayak na kimiting ah. Saanan? Kababain. Ha, apay ngay. Kasano nga rod amaamuan tayo ti pagmimiting, anda no jak mapan. Kababain nga rod. Ibagada abakat tinanang ko. Ha, ay nitatang mo nga rod ti makimiting anak ko, no iba inak. Napipyan ni tatang mo taub-ubing iti makatawan ngam siya. Iso matla nga iso. Lakay kan bakat kayon ka ni tatang. Kasla lola kan lolo kayon. Kanak ko. Sige, tainak man kasaritan ni Nana Mila ak aruba tayo. Bareng masango na. Taison ti mapan makimiting. Ay kababain, amangan numakumikom ni Nanam Amila. Ditang danan nyo. Bayadan nyo. Tapno kayat na ti mapan. Anya? Sige, tainak damagan no adda oras na. Meeting? Ne, dananang kantatang mo nga ilan eh. Isuda ti mapan makimiting iji pagadalan nyo. Busy da, Nana Mila. Makumikom da unay. Anya? Sigin Nana. Please, uray italaeng. Saanan no sumaruno? Italaeng, Nana. Binaundak da nanang kantatang ko. Umayak ka no makipagpakaasi kada kayo. Ay, sapay at dapay ko maaramidak. Ang ala, itantan ko pa'y laang nga rod aramidak ko ma. Ay na, agyamanak Nana Mila. Nagsingpot kayo. Kapinanaw yun ni Lani, madam. Karo. Antik, sir. Antik ni Auntie Mila. Andim kayam. Diyak pa lang amin nakita dagiti dadakkel ni Lani, madam. Makumikom da ngamin, sir. Wan nga rod. Kasta ti kanayon nga ibagam kanyak, Lani. Sa bali man ang tinaki-attendar iti meeting, idinaudi a meeting. Anong sana bale? Ti napatag, at daim matendar iti meeting. Wan sir, ibagak tulangan ka dagiti dadakkel na dagiti nagmimitingan tayo. Oh, bakit? Basaham ti insurat ni Mila ang nagmimitingan da. Sige. Ay, kababain pa ikit din kin ni Mila. Nataktakan ka po iti anak ta. Huwag nga rod Ay, ibain na tangamin ni Lani, bakit? Huwan nga raw lakay. Ibain na ti kinalakay kan kinabaket ta adadakkel na. Masaksak ita anak tunggal ibagan ilani ti kasyay lakay. Ala, awatin talatan ti anak ta, bakit? Patsek amaawatan ng tumit laing ti amin. Hindi ka agliday. Tapno saan manan nga agsakit ti barukong mo. Huwan lakay. Pilitag nga awatan ti anak ta. Tapat-pat gakunay ni Lani. Lani, nagpa-share kami itong bigat, tawan klase tayo. Imbag man, Joel. Asino ti kadwam? Dananang kantatang ko. Ay, imbag ka pa'y. Da kayo ngay, saan kayo nagpa-share? Saan? Hangam, amangan no mabalin ti makikuyog kada kayong agpasyar. Una, ngam ikuyog mo at dananang kantatang mo.
Naragragsak na ado tayo. Saanan? Kababain. Apay mat. Basta, kababain. Bakit kan lakaydan? Naimbag ka dananang kan tatang mo Tasaan da pa'y bakit kan lakay? Ngam dananang kan tatang ko, kat bakit kan lakaydan? Anya ko man bakit kun lakaydan? Awan matdakis na. Basta, jak kayat nga ikuyog ida. Kababain. Ibagada bakit kan lakay dagiti dadakkel ko. Iso nga agbati danton. Kabailan ta kamit nga ipasyar kahit anak ko. Adamit naglakwan mi itinatang amula may. Kabailan mi ti aggastos para ken ka. Saanon? Kababain. Nagbangsit kayo. Uray agdigos kayo. Nabangsit kayo latta. Tabakot kan lakay kayon. Kan tupol kayo kaninanang. Awan ti daduma ang ipon nyo. Ay, Lani anak ko, saan kumamat akas ti panagsasaong Apay aya nga ibain na kami iti amam. Kat awan mo't madingar aramidan mi kan ka. Kababain nga rod. No apay nga min anagladaw dak nga impas ngay. Apay, naladaw kayo anagasawa? Taapay naladaw dak nga impas ngay. Ibagadan to pa'y alulo kan lola kayo. Kababain ti kasta. Lani anak ko, patpat ganda kami kaday adadakkel mo. Wan, sorry. Jak mabalin ti makikuyog kada kayo. Takababain. Apay nga min adiyuin sapat tinaganak idi. Dakkelak kumaitan. Nagladaw dak tumat ngamin nga inyanak. Apay, anak. Adda ka din tinanguyawkan ka. Awan mo't kit de. Basta. Mabain dala siguro amang ibaga. Ngam amok nga uyawin dak. Ibagbagada iti unag daabak-bakutan. Kanlakla kayo dan ti ama kan ina. Lakay, panagkunak, panawunan tapno ibagatan kinilani ti kinapudno. Ay, ubing sapay unay ni Lanay. Tapno maamuan na ti kinapudno. Maawatan namot siguro ti amin, lakay. Ibagatan ti agpaiso. Tapno sardengan namutan ti mangsidsider kadata. No apay alakay kan bakit dagiti dadakkel na. Sige. Sika nga ron ti makaammo, bakit? Papanan tayo. Tsak kaya ti makikuyog kada kayo. Pag nga asiman ako, uray italaang makikuyog ka kada kami. Wen, Lanay. Uray italaang. Adda pang ipasyaran mi ken ka. Ha? Sa dino? Mapantayo iti adayo a lugar. Agbiyahe tayo. Ket no ibain na kami akakuyog. Uray saan kanto makiabay kada kami iti pagluganan tayo. Sabalin to ti pagtugawam, anak ko. Sige nga, Rod. Da kayo ti makaammo. Pagbaludan ka di daytoy, nanang, tatang. Wan, Lani. Anya nga ti aramidan tayo ditoy. At dayam amumiken ka. Asino? Ala, darasin nyo. Asidag tayon iti ayan ti selda apapanan tayo. Nana, tata, agyaman tayo may kayo. Uwen, barok. Taumay da kasarungkaran. Nabayaga pa naman, adi. Iso ka din, Nana. Tata. Wan lito. Iso ni Lani. Lani anak. Umasidag ka kinilito. Apay, nanang. Asino day tao? Saan may kumapay nga ibagati agpaiso? Nga mapilitan kami. Gaputa ibain na kami maten adadakkel mo, anak ko. Anya ti kayat yu asawan? Nilito tipudpudno nga amam. Anya?
Si kamot ti amak, tatang. Saan? Nilito ti pudpudno nga amam. Oo, anak ko. Siyak ti pudpudno nga, ma'am. Kailiw ka una yan, anak ko. Dakkel ka gaya, man. Saan kayo amawatan? Ala, ikanda kayo iti panawon yung agsarita. Lito, si kanti makaamo amang ilawlawag iti amin kinilani, ha? Hagsarita kayo iti anak mo. Oo, tata. Kat agyaman ako na. No kasta? Drug addict kayo, idi? Tata? Tatang? Oo, lani. Dua kami iti inam. Kensaan lada ita. Naglako kami pa'y iti may parit nga agas. Iso na balod kami. Anya? Kat ayan ti inak ngay. Nabayagan na natay. Nagsakit ito nagtipagbaludan. Nakaptan iti kanser. Ket isuntim patay na. Anya? Iso adakkel ti utang ko ana imbagan nakam kadag iti nabanguna madadakkel mo. Anak, ta nagsasaya at datat tao. No saan agapo kadakwada? Jak amon no sa dino ti ayan mo ita. Tatang? Nagdisnudo damang tag-ibikan ka, anak. Idi na amuan da mabalod akon. Ken mabalod mo tantinam. Nagabang kami ngamin iti balay ti karo bada. Iso, namamumi da. Kasta gayam. Iso, di mo soksokirin na dawan. Ngamin, nasaya at datat tao. Nasimpat da. Utang mo kadakwada ti amin. Tapi nadakkel da kay tinasayaat. Agsingsingpat ka kuma. Di na kami tultuladan iti day dinanang mo. Wen, tatang. Nanang, tatang, pakawandak ko ma. Ay, lanay. Lanay, anak ko. Inarakop na kami mutan. Sorry, iti imbagbagak kada kayo. Imbain kayo adadakkel ko. Ngam saan kayam arumbang tikas jay. Lanay. Rumbang kumakit di ngagyaman kada kayo. Tauray bakit kan lakay kayon? Saan dak abinaybayan? Kinabailan daklat ta apinadakkel. Gaputa ipat-patag da kaunay, anak ko. Agyamanak, nanang, tatang, patpatgan kayo matunay. Pakawanan dak kuma. Ikarik, saanan ang maulit dayjay? Saan kayo naibain? Si papan nakalakit ti kada kayo, tapi nadakkaldak. Nga uray sa andak gayam apudpud no nga anak. Pakawanan da kami no itala na ibagamit ti agpaisuken ka. Okay laang, tatang. Ipatpatag kayo unay. Ipatpatag da kamot, anak ko. Awan eskwela mi inton bigat. Mabalin tayo ka di dagpasyar. Katuwan kalpasan ti pa nagpasyar tayo. Intay mga niti restaurant. Kalpasan na, intay agatang kadagiti kasapulam. Saan da kami nga ibain, anak ko? Saanan, nanang, tatang, promise! Manipod idin, ubing. Saanen nga imbain nila ni dagiti dadakkel na. Ket kanayonen ti panagkukuyog dagitoy arumwar, amapan agpasyar. Dimmakkel anasaya at nga ubing nila ni. Ket nagadal iti husto. Idi nakaadal, tinaripato na anaimbag, dagiti nabangunan na adadakkel na. Ket sinulnitan na, dagiti nagbasulan na kadakwada.
Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Jenna Almoite Diaz. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.